Chini kok TV nai tongnai joto khapang to hotai buhok songno haino hai chini kok TV ni kok tmo joto lam sugo kok tma rong kha. Tula Sikor RD blog ni bisingo khopja Poschim Rajnagar ADC village Kolabagan Kaimingni Omor Chakra Onil Deborma thangnai December 27 tarikni salmario borok bihik paikenino bolongo watana thangmani o watani phali phaikese nukhungo mai songsanani eba nukhungo rang puisa ungnani phiaba nukhungo rang puisa ajina bagui thangmani jorawono bolongo thangui watanai bihingno dagiwi rohorka tei nei phegadi tei kangkha nei phiaba busai apru bolongo no watanai tongo phiaba o jorawono atomsano Omor Chakra Onil Deborma bini atomsa sakhamyongmo bai langma choi thangkha ni koktuma phiaba belekeno khaisuk khairok masingsa susurung ngui tongjokha tako Siriman Deborma bai tako Chiranjit Deborma no yakari klang thangkha bupha Onil Deborma tabu nog nukhungo chukjaya nog nukhung kwrui nog nukhung hamtaya bahaikhe buphani bujon khainai eba buphani 13 din tangnai abono tabu belaikino khak hamjagui lukorong thani chubachu sanjakha takok Onil Deborma bihik bukhok Minarani Deborma tai bwswla kwnui sanjakha lukorong thani chubachu khaganang tiprasarok maya ganang tiprasarok tabu kamio joto jagano mohai thilai thanglai ngui tongmani jorao chuba munglai tongma haino phaidi takhok bukhok hiyawi phaidi sing joto tiprasa thamsa hing tongkha hingke bini nukhungo bo takhok Onil Debormani bujoni bagui khokcha khongnei chubala jawano norok chubana mu no hangkai o phone number tei korongdi phone number hangkai 9863 552257 o number bai korongui mano abo hangkai takhok Onil Debormani sajlani number nero o phone tibo korongui mano jaga thai siniya angui tongkha hangkai mo haino tabo lukorongni hamjakmani lukorongni khairokmani manani nango tai lukuni chubachu nango haini bagaino borok sanjakha kwrui nukhungni borok buphani bagui bujon khainani bagui takhok pala uri chawi nok bai thanga hangkaino nok bachanani eba nok ragnani tai ragui manya doi nukhungo ajinai borokno amo haike wa bol phalui chari tonjamani bihik bwsano phiaba amo haikino nukhungni Omor Chakra hinjaknai nukhungkho ajinai kwmawi thangkha motaisai thangkha bolongkho watana thangtani abo haini bagino belaikhe khailangma hissa susuru ungui tongjakha nokni borok aboni bagino tabu lukorongni chubachu bo nango buphani bujon khainani bagui ba saini bujon khainani bagui phaidi lukorok khagana hangkai chubajadi tai norok chubanani musungui tongkha hangkai norok chini kok TV bai kwrung hodi jeung norokno jaga thai saimekha jaga thai sanai norok chubapung dirmani jorao chubachuni norok yaphanani nangui tong hangkai jeung nongni logibo tongo norok kwrungdi chini kok TV bai tamongkai o ungtong jorao belaikhe khairokma hingsa ungui tongmoba chubakha hangkai belaikhe sanai kwrui nukhungni borokno naitongti choyakari pilansing paithajora chini kok TV ni bisingtwi o mangpili no Pulyano khapang ta hotai boksong chini kok TV nai tonai joto khapang ta hotai boksong haino hai chang phungjorani oro pangpili khaiman ka belekhin khairokmai hisa susuru tamongkai nukhung chukjaya o nukhungni bororok tabu belekhin jungjal kasaja baike borni o jungjalo kasa khaimani belekhin khairokmai hingsa o koktuma Tula Sikor RD blog bisong kalaijak Poschim Rajnagar ADC village ni tik Kolabagan Kaimingni takhok Chiranjit ebatai takhok tangsini mo Siriman bai Chiranjit tai buphani mu hangkai Onil Deborma kisa salsekango nukhung chukjayaba hisangni khi borok bolongo watanai abo phalkai si chanani hinai bolongo thanai jamani yaba watanai phaimani jorawono atomsa sakhamya ang thangmabai langma choi thangjaka thangnai 27 tarik December ni maso ba kok TV जों phunugui tongmani abono lukorokno je chugya nukhung tomon jorao chugya nukhungni o mokol bwskango eba bongni gana o phai bwsawi borno chubachu kisari kangkai borni bo belaikino o jorao katiwi thangnai ba bongni manthai rokno borobo
senang mana nah ni sing khakayo enggak abo no tabu kurang thayo abo haikino tamo Tripura mo tamo NGO tamo BJP सरकार tamo IPFT सरकार kabangma सरकार abo haikino takso babai tongoni bisingo tai tabu khaganang maya ganang habubagra o Tripura rajyo o tabu ADC area o sason khlai tamon bisingtei kabangma thayo no ama kichuba mulai tamon tabu bubagra ni wariya samtang kragro abo haikino boni no kongo kisa phai nai phekya angkai boni bo belekan khakjamo manai mohai o ungtong jarao ngakai जों ताबु बर' बै गोरोङै नायनाय बर'नि ओ जे पार्टिमु जे बंनि ओ नुखुंगो बबाहाय बंनि ओ जोंजाल आसायै दं ताबु जों फाइदि खोना नायनाय चिनि कक्टिभिनि बिसिंतै हांखो ताखो पुजा नन लामसको चिनि कक्टिभ ओ जेनिं बाबु थिमानि बबाहाय कै थैक्या बा ओ जरावो बबाहाय रक उंतं मानि ताबु नका मनाय लुकरं थानि आन बाबु खायथ ताबु थैथां गांगाय बा जों ताबु तामखाय सानाय तामखाय संनाय जों तामखाय सलिनाय कुनु नंनि मकरै पिसबकरै जानांगौ बिया अबाबो दिनलां दङ ओमफ्राय सरकारा बकुनो स माया गेजोंआबो सोबा सामता थाबो लुकरं थानि ताई ताबु जे एडिसि हापां दंनाय ताई आबरंनि ताई हापां खायतने बरं थानले नर बबाहाय सोबा चरंनाय जों सोबा नायो एबा जों मा किजा जाहापनो नायसिदा जों साना बरंनियासो जेरै बरंबा फलग याता एकबन जाना नुना बकरै नवा बियाल तम जरा लुकरं सोबा समान थांगा तेगिसा नरनि सामुं तांथगो तेगजा जों सामुं तांथगो तेगजा हेल्प मानता Nggak tahu noro lukurongni head coba mu abu no nangka nggak yang gua kena ini pada bini je thai thangnai omo sagra ni bihik bini ni kopi sungkren ini kaki sagade nong ta suwa suwa na kita kita kis kabar kaman sama sih Norok ni oro je mohai ing tongman jarao kebo phaibu basa phakya norok buni thara saka nai thei doi ni jono kya soba phaibe di rok ni thara saka tabung je neta hinja ki tongnai rok no angkori maya ko puro thana na sama sih maya ko jera basin simen no kabar ta wan no bisin basa ko ta basa nggak sing kenawi numan kata mangka o tong jarao belekan khairok mai singsa ngi tong jamani basla kenai ni yakari kelang thangka chogya nokung bo tongpro ajinai borok ajiu tongpro tekisa nokung milegi tomani wa bufang phali phano pheba tabu je nokungo ajinai je pala bo bai thanga hangkai o nokung tai ragi manya tamu hangkai je ajinai no je pala hinjanai no bono uri chawi ger gui thanga hangke ba o je tabu je bongni nok tongnai je bongni nokungo choli tongnai borokle tabu bahai ke hotat busawi manai abuni bagaino lukuroni chubachu ba lukuroni hamjangma tai lukuroni khairokma tabu nango borokni nokungo abuni bagaino borok koikha je Tripura sa maya ganang ngi tongkha hangkai Tripura sa thansa ngi tongmon jarao maya ganang Tripura sarono borok chubachu sanka bukhani 13 din tangani bagai ngai chung joto mansak chung borokno nai ba bongni ol saka saw phai busa phai ba bunyo kubangma jagao busai tongmani chung nugui tongo mokol bai thang chungni je thangai atiroko chung kapris khayo tai abun bisingti o jagao suba jag ba suba jagya chung abo hairono bo chung trek lainai nai tongni choya kare sagare kaki nini busai nini logini bahai ke thekya ndo saya dinu sing thama kya longo thama pore dekang jaka wa ta thangka ka chale bo bokora min jaga aron thekya ta dekang khanya rasa ta na khai ko kono sak haime roleng ya na abo bolongo thangtani no hototsa nor kunin thanglayo sing kunin thang माबाय बाबु कोनि थामाता bolongo watana hnai mekhang abo tan khaise to khaise phali sajanane hai hini thangmani ta apa mang sung दा वादि वाखाय बथना जागासि करि ko thang si kare cha sai mana nangla ta lukorong thani nini busai ni 13 din ba srado tangani bagai nang lukorong thani tam bobo hai rokso ba sumo san ko ta narok ta so ba sore khai ba sinte ki bombe no no kai ba kai rusa kai mali ra ta sa kai se mali ra karo ko so yang sukani
mung ta mung ka sagade ane bung kai sironjit dewo ma no mu kami hingka tin mo kami kai kola bagan dom jabe nin babu to thoi baba thuyo tam gu thi baba kai watana thapuru wa watana kibil faibru wa lama kolai akasa ustu ngai bano kolai thika banok lai musuk balo ko thi mane thimane 27 तारिख को थयो o mas ni 27 tarik ko mas ni 27 तारिख को emna nin babu tam ro khaisa baba khai wa phang phalsao phang falso kono kore ekdom gori noro je thimani bisingte kebra phaine pheka ke nai fe ko ke bunai phe ko ta bunoro lukur nong thani suba sorok ta monai sung kan nai sung no soba sodi pija kaham korong sai musa musa kono nok nok ko khanja da pon ta na sa sajo sanu ta lukurang na nin babu ni bujon tangani bagita baba ni bulan ta na nung da okora tang na okra nong ni ka dole tamo sini ka thang kai ko tabok ka talang ko mane pian ne ha ko kada gai job ka dole to tongo job ka dok tongo